Аԥсны Афырхаҵа Валери Зыгә-иԥа Ҳагба аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон иара дахьиз, дахьаадыз, аҵыхәтәантәи имш аҟынӡагьы дахьынхоз иқыҭа гәакьа Аҷандара. Аԥсны ахьчаҩ, апатриот ду, абзиараз ҳәа иарҳәарц иашҭа ҭбаа иҭалон, шамахамзар, ҳреспублика араионқәа зегьы рҟнытә ауаа. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан ҳаибашьра аветеранцәа, аинрал хаҭала иааигәаны дыздыруаз. Урҭ иазгәарҭон иара илиршаз даара ишырацәоу аԥсуаа рбџьарла, џьаԥҳанылеи кәылӡтәы техникалеи реиқәыршәараз. Аибашьра ҟалаанӡа нас ҳа ҳаҷкәынцәан иҳаҳауан иура, иламыс, ипату, иусушьа. Аха сара иааигәаны дыздырит аибашьра аханыҵлахь инаркны инҵәаанӡа абри ахаҵа иуаажәлар дынрыдгыланы, аԥхьагылара ҟаҵаны. Сара усҟан ус зҩит, сааԥсеит ушьҭа, акы иҟасҵаӡом ҳәа акәымкәаны, иҟасҵаз ҟасҵеит ушьҭа, аԥсадгьыл азы ашәара ианҭагыла рымаҵ зуаҭа игылаз хаҵоуп. Иура дуун, иламыс дуун, иԥсуара уаанӡа дызҿыз иҵегьы инацҵаны, зыԥсадгьыл азы зыԥсура кмыжькәан иныҟәоз хаҵоуп. Аибашьра еибашьроуп, нас уи анс ҟалоит, арс ҟалоит, аха убра идырҵоз иахьабалак аԥхьагылара ҟаҵаны, сара ари сзыҟаҵаӡом, иманшәалак сцоит ҳәа акәымкәаны, егьа ицәгьаны иҟазаргьы, абри ахаҵа дҩадгыланы иҭигон, иҟаиҵон ишахәҭаз ала, абџьар аганахьала, ма ауаҩра аганахьала, ма нитәума џьара, иахьабалак аԥхьагылара ҟаҵаны Владислав Григори-иԥа ивагылаз иоуп. Аибашьра ҟалаанӡагьы Валери Зыгә-иԥа активла далахәын аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Абри атәы дазааҭгылеит Аԥсны Афырхаҵа Аполлон Шьынқәба. Валери Зыгә-иԥа сара Тҟәарчал аахыс дыздыруеит, аусура даналагаз, аинститут далган раԥхьаӡа убраҟа апрокуратураҿы аусура далагеит. Усҟан ҳаизааигәан, ҳаиҩызцәан ҳәа анаҳәара, аха дызласгәалашәо убри ауп. Аԥсуаа рыҷкәынцәа усҟан аиурист ҵара рыман иаауаз маҷын. Ҳагба ҷкәын дааит ҳәа, убри еимырҟьаны ирҳәон. Уи нахыс нас ацәгьа-абзиа, анахь-арахь ажрацәара, аиҭанеиааира ҳаибнардырит еиҳарак аибашьра ҟалаанӡа абри аидгылара, аиҿкаара иҟаз аҟны, убраҟа Гәдоуҭа рыҷкәынцәа рыгәҭа дгылан. Есқьынагь азҵаарақәа ахьырӡбоз, ахшыҩ ахьаҭахыз, аџьбарара ахьаҭахыз, аҟәышра ахьаҭахыз рыгәҭа дгылан Зыгә-иԥа. Ԥыҭрак ҳаибамбакәан, нас ҳаиқәлацәазшәа, Валери Зыгә-иԥа, ушԥаҟоу? Угәы ишԥаанаго? Ишԥоуҭаху сҟаларц, убыс сыҟоуп, иҳәон иара, дунеихаан игәы каҳаӡомызт. Угәы алаҟамзаргьы угәы шьҭихуан, абри иара иҟазшьак иман, утәы зтәу уатәнатәуан иара, иумырдырӡакәан, имырхьааӡакәан уатәнатәуан, уааиҵашьыцуан. Гәаҟрақәа рацәаны ибеит убри ашҭаҿ. Убригьы иҩныҵҟала ичҳаны, аӡәы имырдырӡакәан иҩныҵҟала ичҳауаз акәхап иахьагьы алҵшәа иҟалаз. Ԥсаҭа шкәакәазааит. Уажәы ишәыдаагалоит Валери Ҳагба дызлахәыз адырраҭара «Ҳара ҳхаан» аҟнытә цыԥҵәахак. Ҳазегь ҳаилабжьароуп, ахшара аанда амиҵәы анкыла дунеихаан быцала иузкӡом, ҩба рылагьы иузкӡом, хԥа ами, цәгьаԥсышьала ами иукуеит, аха иҵегьы еиҳазар иаҳа иманшәаланы аанда ушшоит. Абри иазхәыцны ҳҿар аҭаацәара иалалаз, ималлацгьы ами иналалалак ахшара ибзианы рааӡара амҩа ҳақәлароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ажәлар рышҟа схы нарханы убас сҳәоит. Абзиара дуқәа ами шәԥеиԥшзааит, аџьабаа ишәхажәгахьоу ами шәазхазааит, еибашьреи рыцҳареи уаҳа Анцәа иааумган. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.